O yi'i taw déjà ko honno ɓe waɗiri décret wi'ugol ngol hannde kadi, ko on Matad ɗon hannde kadi organisata élection ji ɗin. Jooni non décidooɓe ɓen non kañum kadi fii taw transition on ko Dansa o ɗoo joƴƴina, malgré critique ji ɗi waɗɗen ɗin fow, mise en garde ji ɗi waɗɗen ɗin fow. CNRD on décidii no ɓe fermirani en non dambugal ngal fii aéroport on. Ko non kadi ɓe hollirta en ɗoo que c'est une décision souveraine et assumée. Parce que décret on, ɓe innay wo ko discrétion kañum président on. En yeggitaali wondema ɗoo ko état d'exception jogiɗen ka. En yeggitaali kadi wondema doole ɗen ko enen jogiiɗe ka. Si min ni non doole ɗen, ko honɗum woni ɗen doole? Majorité on, population on, force on. Mi saluya ɗoo hankin rencontre waɗuɗo on, concert waɗuɗo on ka stade Général Lansana Conté, mo tawata on axe on nootike en grand nombre. Pendant justement jamaa on hino fijude ton, ɓe profiti ɓe glissani en ɗum ɗoo. C'est pas fait par hasard. Hiɗon sikka hankin ka min non direct alaa hankin min anndaano fii ɗum ɗoo. Et justement non ko fii yo ɓe sikku min yaltitata o dimanche ɗoo, waɗi si min buganii ɓe ngol bananawol ɗon. Fii yo ɓe innu pendant que hino fijeede to, Tola kañum kadi yaltitata hannde. Profiten feroɗen ɗum ɗoo, testen jamaa on ko honno ɓe réagissirta. Hiɓe annduno fii o concert, ɓe invitano hay e makko. Ko kamɓe déjà autorisé yo concert on waɗu. Donc hiɓe annduno haray no hiɗen wedditi, hiɗen fijude, si ɓe bugani en ɗum ɗoo, c'est bien calculé. Ah, menen kadi on a bien calculé ce que nous sommes en train de faire. O yi'i men waɗani on ɗoo, wondema direct on annulama. On anndaa ko honɗum waɗi si men wi'ani ɗum ɗon direct on annulama. Parce que justement, hakerɓe maɓɓe ɓen, e ɓen mbileeɓe maɓɓe, e ɓen karmokooɓe maɓɓe joƴƴinaaɓe nokku goo to no habbii Tola, hari ɓe habbii Tola à 19 heures 45 minutes. Yo Tola yaltitu ɗoo. Puisque non Tola hino anndi ko ɓe woni e waɗde nder ton kon, Tola no hollude ɓe tawo, kañum e équipe muɗum on, wondema c'est là où vous vous cachez, c'est là nous on dort. Vous êtes vraiment ridicule. Hiɗon yurmammi hannde ɗoo onon CNRD, particulièrement colonel Laye Mamadi ɗa yurmammi. Tu me fais vraiment pitié, mon colonel. Parce que tu es resté debout, tu es resté droit dans tes bottes pour défier ce peuple. Tu es resté sourd et muet face à nos interpellations et c'est bien dommage. Parce que tu avais inspiré cette confiance, tu avais donné cet espoir à ton peuple, tu avais incarné cet espoir qui était attendu, tu étais ce Moïse que le peuple israélite guinéen attendait. Mais encore une fois, la Guinée, qui est le cimetière des espoirs, le rendez-vous manqué, le lieu de tous les échecs, encore une fois, la Guinée était là à son rendez-vous habituel. Ses espoirs manqués. Malheureusement, vous allez vous aussi subir ce que les autres ont subi, parce que le peuple ne subira plus ce qu'il a subi jusqu'ici. Vous allez appartenir à cette poubelle de l'histoire, malheureusement, alors que vous auriez pu sortir dignement comme ce Rawlings que vous aviez revendiqué à la venue. Mi lanndotaako on hannde ko honɗum waɗoton. Mi lanndotaako on si tawi on arii ɗoo, naatugol mooɗon ka nder ɗorol ɗoo, ko honɗum duwa ɗoo waɗde en premier. Mi excuse o ko tawata kon haray mi winndaniino on direct annulé, mais à votre grande surprise, on yi'i lan ɗoo. On waawataa faamude ni ka mi woni e yewtude ɗoo, ko honɗum waɗini ɗum ɗon. On waawataa faamude stratégie de communication mo jogiɗen on ɗoo e cippiro ngon ko honto naatuɗen. Hannde ɗoo mo kala waawi anndude qui est qui, qui fait quoi, et quand et pourquoi. Hannde ɗoo naa mi seytinɗo woni arde jooɗoo yeeso mo. Naa mi ngulaaɗo, naa mi duppuɗo. Naa kadi mi wonɗo ŋalɗuɗo. Au contraire, ko mi wonɗo très détendu, wonɗo très à l'aise, jooɗii yeeso mooɗon ɗoo. Naa parce que mi waɗi o tenue mo annduɗon ɗoo, tuma mi waɗi mo woo haray, ça va chauffer. Non. Ko tenue mo tawata mi ɓorninoke ni gibi neeɓi. Mo tawata kono mi suɓay nde mi yaltintinta mo e kene. Tenue mo tawɗon ɗoo naa tenue on ndaareten, naa ɓorniiɗo tenue on. Ko yewtere jokkunde nden o tenue e wonɗo yewtude o tenue ɗo, ko nden mi faala yen heɗito. Mi faala non no mi woowiri non ɗum ɗon mi dérogata hay ɗum ɗon. Heɗore lan hakkil jama, taw on heɗoro lan ɓernde. Sabu so on heɗorii lan ɓernde, nden ɓernde nde suumanay on hakkille ɗen, ronkon faamude cippiro ngon e ko mi faala on yewtude kon. Hannde ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, welii fii yon waawu faamude nde miɗo inna, yalten e on maamaya. Nde miɗo inna ñande coup d'État on waɗuno, mi faala d'ailleurs yen écoutu o vidéo ɗo mo tawata mi wowluno mo le 5 septembre 2020. Vidéo mo tawata on heɗino mo, parce que nden ñande hari buy no faalano lan heɗitaade. Kono naa fow waawayno nanude nden ñande ko mi yewti kon. Naa parce que hakkille jamaa on no fanɗi, kono ko tawata yewtere nden nde tiiɗi. Évidemment, naa noppi nanata, naa yiitere kadi yiyata. Ko hakkil nanata, faamu faamina. Hannde ɗo, évidemment, hankin ka mi gaynuno direct an on ɗo, woodi ko waɗi, ko tawata ko ɗum woni waɗi hannde ɗo hiɗen arde. Hiɗen jooɗaade ɗo hannde tinna. Mi rappela hannde, nous sommes le dimanche 23 janvier 2022. Présentement, il doit être 20 heures passées de 26 minutes. Fewndo kam woni e waɗde o direct ɗo. Mo kala ka wontiri ɗon, innde muɗum e yettoore muɗum, on salminaama, on weltanaama, on jarnaama. Mi toranike en Allah yo taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e meɗen, enen e ɓeynguureeji meɗen ɗin. On nanii discours mo udditirɗen ɗo e yewtere nden, tawnoo ɗon ko waɗi ko le 5 septembre 2021. Nde ñande hari, émotion, ferveur, engouement, joie, euphorie hari no e jamaa on. Yewtunooɗo nde yewtere ɗo ko innetee ko Colonel Mamadi Doumbouya, mo mi wonnoo noddude on affectueusement Général LMD. Ñande o waɗnoo ɗum ɗo, jamaa on weltino sabu mo o ittunoo on e muɗum, hari ko ndundarankeejo mo tawata buy weltoraano nden ñande. Mais quelque temps après, disons presque maintenant, gibi ɗum ɗo waɗi, ɗen anndi ko quatrième mois on ni, ɗe yaade cinquième mois on. Piiji buy waɗi, l'eau a coulé sous le pont. Woodi ɗin ɗi men yewtunoo on, ɗe men inna wattane yila e muɗum. Woɓɓe nani faami, kono woɓɓe faamaali. Taw hawju yewtere nden. Taw hawju ko moy non e yewde kon. Sabu no mi wiiri on non, so on hawji, on nanata, on faamata. No wonirnoo non, woɓɓe no hawji. Woɓɓe inay no vidéoji an ɗin ɗi juuti. Woɓɓe ina ɓe alaa tan heɗitagol lan. Mais étonnamment, hannde ɗo buy no faalaa lan heɗitaade. Parce que malheureusement, hiɗen jikkinori goɗɗum, ko tuma ƴuppaɗen woo en fow finen. Ko tuma ɓittinaɗen woo en fow jogondiren. Kono sonja on o iway tun ma nanda si o iwi o dirti, mo kala hamma sengo muɗum, waɗa korun an beɗun an. Woɓɓe non no andi ɗum. Donc ɓe hawjanta en. Hannde ɗo, il est temps que yo ɗum ɗon non yen dartu. Sabu si en dartaali, en luttay e ɓittagol, en luttay e sonjagol. Hannde ɗo mi faala yen heɗito o vidéo ɗo. Mo tawata ñande mi wannoo mo, hay miɗo woni ému. Ma d'ailleurs, hay se yaali on vidéo, parce que hiɗon anndi ko mi innunoo koye makko résumé wonnooɗo nder to on. Fii wota vidéo meɗen on juutu. Mi innuno nden ñande ko wonnoo essentiel on hannde e yewtere meɗen nden ɗo, min ni ko hannde non cippiro ngo woni e fuɗɗaade. Woɓɓe nani kono woɓɓe nanaali. Woɓɓe faami, woɓɓe goo faamaali. Hannde ɗo en yii Dansa Kourouma nooma ɗon, en nani kadi ka innanoo ɗo, nous allons écrire une nouvelle constitution, nous allons constituer un nouveau pays. Jentitee non ñande CNRD on fottituno e gouvernement déchu on. Ko honɗum wonno ka ɓe yewti nden ñande, si aren non e fuɗɗo e yewtere meɗen nden? Me retrouver dans une situation d'injustice, de corruption, de clientélisme, le népotisme, la privation des libertés individuelles et le collectif étaient monnaie courante. Le mal le plus profond aujourd'hui est la méfiance des citoyens observée envers les autres. Les politiques ont fragilisé le tissu social pour éviter que le pays ne tombe dans le gouffre. Nous, Comité national pour le rassemblement et le développement, avons pris nos responsabilités comme tout soldat républicain. Nous voulons placer la transition qui s'ouvre sous le signe de l'espérance et d'une Guinée nouvelle, réconciliée avec elle-même, avec tous les fils du pays. Cela sera possible avec la collaboration et l'aide de tous. À la fin de cette phase transitoire, nous poserons ensemble, bien sûr, les bases d'une nouvelle ère en matière de gouvernance, bien sûr, de sécurité et de développement économique. Nous voulons rassurer tout le monde ici présent qu'il n'y aura aucun esprit de haine ni de vengeance. Il faut dire qu'il n'y aura pas de chasse aux sorcières, mais la justice sera la boussole qui orientera chaque citoyen guinéen. Comme il a été dit dans le deuxième communiqué, les secrétaires généraux de nos différents départements assureront la continuité du service jusqu'à la mise en place du prochain gouvernement. Voilà. Il n'y aura pas de chasse aux sorcières, hein. Ɗun ko un. Deuxièmement, kadi la justice sera notre boussole. Comme par hasard, ko ministre de la justice on ata itteede. Donc, boussole on iwi. Jamaare, eɗen fuɗɗorde hostilité ji ɗin ɗo. Anndingol on wondema, si ɗon ɗaanino fine, si ɗon jooɗino imme, si ɗon waalino dare. Si ɗon wedditi, iddite wedditande mooɗon nden. Sabu ko honɗun wonno, si ɗon heɗitino kañun kadi yewtere nde mi wonno waɗde ɗo, nde mi anndinno, min no tawa e ɗin waɗude haa ministre de la justice on, Madame Yari, Maître Yari Souma itta. Koko tawata kon on nanondiraali e CNRD on. Kono no woni ɓe nanondiraali. Kanko priorité makko on, ko crime de sang on taw jugé, ɗo yo crime économique on fokkitane. Pendant ce temps, no wooduno wonɓe ka CNRD tawɓe ɓen kamɓe crime de sang on n'est pas leur priorité. On nani non ko kañum Colonel Laye Mamadi o wi'i ɗo kon. Mi faala non kadi yon jentito ɗo goɗɗum ka o foduno. Moi, Mamadi Doumbouya, président de la transition, je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, et remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation, de consolider les acquis démocratiques, de garantir l'indépendance de la patrie et l'intégrité du territoire national. Voilà. On nani nde yewtere ɗon, nde tawata nden ko kanko Colonel Laye Mamadi o yewti. Ɗum ɗo ko ñande o waɗayno prestation de serment on, ñande o wonno wondirande peuple de Guinée on. E wi déjà justice mo wi on ko kañum wonata boussole on, boussole on iwi. Kono no woni boussole ko kon ko tawata si hiɗa yawde ka nder maayo ma hiɗa yaade e buruure, kon ko andinay ma kon to funnaange nge woniri, kon to hirnaange nge woniri. Donc en réalité, kon ko ɗoway ma kon. Si tawi non ministre de la justice on kanko o ittama, ko parce que justement on boussole ɗon iwi. Gibi on moment ɗon hande kadi ko navigation à vue wonɗen e waɗude. Hande kadi Dammol ngol, ngol accitaama e ngol concolonnaade tun. Wi'en tun ñalawol ngol, ngol accitaama kol concolonnaade. Maintenant, en waɗii doute, en waɗii méfiance. Kono en wi'i ka ɗerol meɗen ɗo, en waawataa ñaawirde goɗɗo kon ko sikkitiɗen. En ñaawiray neɗɗo on kon ko o waɗi kuuɗe yaltituɗe ɗen, parce que ko woni kon ka ɓernde ko Alla tun woni ko reeni ɗun ɗon, ko kanko tun woni ko anndi ɗun ɗon. Hannde non, 4 mois après, e hoore ko ko wi'uɗen kon fow, gibi première rencontre on mo tawno mi inni Dansa Kourouma ko neɗɗo haanaaɗo ayneede, parce que c'est de ça qu'il s'agit hannde yewtere meɗen nden ɗo. En yi'i CNT on joƴƴinaama hankin avec les 81 membres, kon ko tawata kon hannde en commentay ɗo moƴƴa. Koko lanndinoɗen wi'uɗen justement piiji tati yo CNRD waɗan en ɗi. Un, yo ɓe jonnu liste CNRD on, ɓe anndina ko homɓe woni homɓe. Ɗun ɗon ɓe waɗaali, ɓe yaawataa kadi waɗugol. Fii kala jooni ɗo, ɓe yaltitanii en e kene, ɓe ɓurtay kadi yaltintinande. Deuxièmement, wi'uɗen ɓay innaama durée de transition on, ko CNT on waɗata, yo CNT on joƴƴine. Hankin ɓe joƴƴini justement CNT maɓɓe on, na CNT meɗen on. Troisième des choses, ko lanndinoɗen ɓe, ko ɓe geru Alpha Condé o yaltita e kene annden ko honno woniri alhaali makko on. Ɗun ɗon ɓe waɗi. Mais kon ko tawata kon ɓe waɗi, ɓe waɗiraali no lanndorɗen non, ko ɗun joƴƴini en hannde ɗo yewtugol, yen commentu ɗun ɗon. Dansa Kourouma, mo tawata on ko kanko waɗa président CENI on, mo tawata on hiɗen anndi mo tawano e ɗin institution ji dissout ji, ɓe tawano e ɓen tawɓe ɓen, kanko Mamadi Doumbouya ino no pas de recyclage. En alaa jouinde on audio nder ɗo, parce que c'était sous l'effet de l'émotion et de l'euphorie wonnooɓe yeeso makko ɓen, o wi'irno pas de recyclage. Mais c'est important yen anndintin nomination gouvernementale on tigi recyclage waɗi e mum. Fankuɗen, wi'uɗen gasi jooni, jonnen mo bénéfice du doute, yen évolude e makko. Parce que ɗen faalno yaade haa laaɓanay. Kono insistuɗen piiji ɗiɗi. Wi'uɗen ministère de l'administration du territoire on, première rencontre ji waɗɗi ɗin ka palais, fewndo o rencontre no ɗon e classe politique on. Wi'uɗen o jonni ɗon yewtere goɗɗo mo haanano ka jonneede yewtere. Ɗun ko hombo non? Ko Dansa Kourouma. Mais nden ñande mi anndinani en kon ɗun woni lien on, kon ɗun waɗno nden ñande si Dansa Kourouma retrouvi ka nder salle. Partage yewtere nde moƴƴa jama. Mi torike on partage yewtere nden. Je suis très surpris yo yi'u hannde ɗo, avec tout ce que nous avons comme gravité, yo taw ko 4500 personnes woni en e ndaarude ɗo en live. Évidemment, na onon 4500 tun woni en e ndaarude ɗo. Mais hannde ɗo pour 14 millions de personnes, si tawi ko 4500 wi'ata no ari intéressagol anndugol ko honɗun fewndi ka leydi meɗen ɗo, là je serai déçu. Parce que aray holli haa on ton, ko woni e feƴƴude kon ka leydi maapina en. On est nombreux à dire qu'on veut lutter contre ce système. On est nombreux à dire ko woni e waɗde kon ka leydi no muusude en, no mettude en. Mais est-ce qu'on est nombreux à passer à l'acte? Est-ce qu'on est nombreux à prendre l'enjeu de la situation? Est-ce que nous sommes conscients qu'aujourd'hui, l'heure n'est pas à l'amusement, ni à la négligence? Aujourd'hui, l'heure est grave parce que justement, le système que nous avons combattu, pour lequel il y a eu plusieurs morts, ce système est en train d'être restructuré, d'ailleurs d'être renforcé. Ce système est en train de prendre le dessus sur la longue lutte que nous avons faite. Une lutte qui a 63 ans d'âge. Je ne suis pas en colère. Je ne suis pas du tout surpris du déroulement des choses. Par contre, je suis déçu que cet espoir suscité le 5 puisse partir à l'eau à cause de quelques individus pour lesquels on sacrifie toute une nation. Une nation qui a tant souffert, une nation qui a beaucoup battu, combattu, résisté face à toutes les difficultés. Aujourd'hui, je suis au regret de constater que ce système a préféré des hommes sur toute une nation, sur tout un avenir. Ces hommes, qui sont-ils? Je vous invite à écouter celui-là qui a été nommé président de cette institution qui doit décider, définir l'avenir de toute une nation pour les générations à venir. Cette institution s'appelle le CNT, le Conseil national de la transition, qui a 81 membres, mais qui auront entre leurs mains la destinée de 14 millions de personnes. Écoutez ce que cette personne a dit par rapport à Alpha Condé que nous avons combattu en principe, mais en réalité, c'était son système que nous étions en train de combattre. Écoutons ce que cette personne a dit, qui s'appelle Dansa Kourouma, lorsqu'on lui a tendu le micro. Troisième mandat, votre présence ici aujourd'hui. Mais le débat du troisième mandat est terminé là. Nous sommes là pour investir un nouveau président. Vous savez, la manière de déplacer le débat est fort du Guinéen. Le référendum est terminé. L'élection présidentielle du 18 octobre est terminée. Et la commission électorale de Guinée, il n'y en a pas deux, il y a une seule qui a déclaré un président vainqueur. La Cour constitutionnelle a confirmé. En tant que démocrate, je dois me remettre et d'ailleurs me soumettre à la dictature des institutions, parce que c'est ça que la démocratie exige. Quand les institutions décident, surtout la Cour constitutionnelle, ça ne peut pas faire l'objet de recours. Alors, ça peut spéculer comme on veut, mais en réalité, je suis un républicain, je respecte la décision du peuple et qui a été cautionnée par la plus grande institution du pays. Il dit qu'il respecte la décision du peuple parce que la décision a été dictée par la plus grande institution du pays. Parlons de ces deux, le peuple et cette institution. Le peuple est souverain et ce n'est pas ce peuple qui avait élu Alpha Condé. Ça, il importe de le mentionner et de le souligner. Un. Deuxièmement, cette institution la plus grande n'en était pas une. Parce qu'en réalité, c'était une institution inféodée à un système, à un homme, à un homme qui est Alpha Condé. Comment peut-on légitimer cette institution dont la moralité douteuse a été prouvée lors des rencontres de consultation au palais? Comment peut-on dire qu'une soi-disant institution qui a validé d'abord une CENI inféodée et une cour institutionnelle qui était aussi sous ordre, comment peut-on dire qu'on se soumet à sa dictature? Comment un homme qui a pu être faible devant une fausse institution peut prétendre diriger une nouvelle institution? Comment peut-on faire du nouveau avec de l'ancien? Ça, c'est impossible. On n'est pas dupe, on n'est pas con pour l'accepter. Peuple de Guinée, toi, peuple souverain, toi qui as en main ton destin et ta destinée, toi qui dois, toi d'abord qui t'es manifesté pour combattre Alpha Condé jusqu'à ce qu'il soit affaibli, lui et son système, pour faciliter la tâche au CNRD pour faire ce coup d'État. Toi, peuple qui a fait ce coup d'État en réalité, mais que des personnes veulent voler sous tes mains, sous ton regard impuissant. Vas-tu rester impuissant en spectateur, laisser cela se produire? Non, je te connais, peuple de Guinée, parce que je suis issu de toi. Jamaa hannde wonɓe e ndaarude lan ɓen ɗo, hiɗon anndi onon tigi ko ko fokkintinaa ɗo yaltoyta. On nanii Dansa Kourouma ko wi'i ɗo kon, tawɗon ko kanko joƴƴinaa comme président de cette institution. CNT on, duwaaɓe wi'ude duuɓi ɗin ko tel ɗi haaɗata, fii wonooɓe candidat ɓen. Wi'ooɓe ɓen, durée de transition on ƴettay 5 ans, ƴettay 10 ans, ƴettay 20 ans. Yewten non on institution tigi, iwen taw e on neɗɗo ɗo. Aren non jooni e on répartition, o partage waɗaaɗo ɗo. Fii attribuangol mo kala posteji muɗum ɗin. Arten e classe politique on taw. Mi anndina on non winnduɗo charte mo wonɗen gollirde on ɗo, Dansa Kourouma o no tawa e ɗum. C'est-à-dire tailleurjo ño'anɗo en o complet wi ngi wonɗen gollirde hannde ɗo, ko Dansa Kourouma o, entre autres. Dansa Kourouma mo tawata on, on fow hiɗon anndi ko hombo woni mo. Ko honɗum woni golle makko, ko honɗum woni kuuɗe makko, ko honɗum woni relation makko on kanko e o tawɗon ko kañum kadi woni e gérude ministère de l'administration et du territoire, Mori Condé. E lien mo Mori Condé maridi on e kañum Mamadi Doumbouya ko denɗirɓe. Ko aaden e ɓiɗɗo yaaye muɗum. Hiɗen munni kono en ɗaanaaki. En tout cas, menen ɗo ka équipe ɗo meɗen munninkini kono men ɗaanaaki. On yii taw déjà ko honno ɓe waɗiri décret wi'ugol ngol hannde kadi, ko on matade ɗon hannde kadi organisata électionji ɗin. Jooni non deesidooɓe ɓen non kañum kadi fii taw transition on ko dansa o ɗoo joƴƴina, malgré critique ji ɗi waɗɗen ɗin fow, mise en garde ji ɗi waɗɗen ɗin fow. CNRD on deesidino ɓe fermirani en non dambugal ngal fii aéroport on. Ko non kadi ɓe hollirta en ɗoo que c'est une décision souveraine et assumée. Parce que décret on, ɓe innay wo ko discrétion kañum président on. En yeggitaali wondema ɗoo ko état d'exception jogiɗen ka. En yeggitaali kadi wondema doole ɗen ko enen jogiiɗe ka. Si min ni non doole ɗen, ko honɗum woni ɗen doole? Majorité on, population on, force on. Mi saluya ɗoo hankin rencontre waɗuɗo on, concert waɗuɗo on ka stade Général Lansana Conté, mo tawata on axe on nootike en grand nombre. Pendant justement jamaa on hino fijude ton, ɓe profiti ɓe glissani en ɗum ɗoo. C'est pas fait par hasard. Hiɗon sikka hankin ka min non direct alaa hankin min anndaano fii ɗum ɗoo. Et justement non ko fii yo ɓe sikku men yaltitata o dimanche ɗoo, waɗi si men buganii ɓe ngol bananawol ɗon. Fii yo ɓe innu pendant que hino fijeede to, Tola kañum kadi yaltitata hannde. Profiten feroɗen ɗum ɗoo, testen jamaa on ko honno ɓe réagissirta. Hiɓe annduno fii o concert, ɓe invitano hay e makko. Ko kamɓe déjà autorisé yo concert on waɗu. Donc hiɓe annduno haray no hiɗen wedditi, hiɗen fijude, si ɓe bugani en ɗum ɗoo, c'est bien calculé. Ah, menen kadi on a bien calculé ce que nous sommes en train de faire. O yii men waɗani on ɗoo, wondema direct on annulama. On anndaa ko honɗum waɗi si men wi'ani ɗum ɗon direct on annulama. Parce que justement, hakerɓe maɓɓe ɓen, e ɓen mbileeɓe maɓɓe, e ɓen karmokooɓe maɓɓe joƴƴinaaɓe nokku goo to no habbii Tola, hari ɓe habbii Tola à 19 heures 45 minutes. Yo Tola yaltitu ɗoo. Puisque non Tola hino anndi ko ɓe woni e waɗde nder ton kon, Tola no hollude ɓe tawo, kañum e équipe muɗum on, wondema c'est là où vous vous cachez, c'est là nous on dort. Vous êtes vraiment ridicule. Hiɗon yurmammi hannde ɗoo onon CNRD, particulièrement colonel Laye Mamadi ɗa yurmammi. Tu me fais vraiment pitié, mon colonel. Parce que tu es resté debout, tu es resté droit dans tes bottes pour défier ce peuple. Tu es resté sourd et muet face à nos interpellations et c'est bien dommage. Parce que tu avais inspiré cette confiance, tu avais donné cet espoir à ton peuple, tu avais incarné cet espoir qui était attendu, tu étais ce Moïse que le peuple israélite guinéen attendait. Mais encore une fois, la Guinée, qui est le cimetière des espoirs, le rendez-vous manqué, le lieu de tous les échecs, encore une fois, la Guinée était là à son rendez-vous habituel. Ses espoirs manqués. Malheureusement, vous allez vous aussi subir ce que les autres ont subi, parce que le peuple ne subira plus ce qu'il a subi jusqu'ici. Vous allez appartenir à cette poubelle de l'histoire, malheureusement, alors que vous auriez pu sortir dignement comme ce Rawlings que vous aviez revendiqué à la venue. Mais vous êtes têtus. Et c'est pas grave. Nous aussi, nous sommes têtus. C'est effectivement ce choc des titans. C'est têtu parce que la Guinée, c'est apparemment ce pays des têtus. Ce pays qui commence bien, mais qui termine très mal. Parce que des individus ont à cœur de faire tout pour que ce pays ne soit pas uni, pour que ce pays ne décolle pas. Malheureusement, ils ont toujours droit au chapitre. Ils ont toujours la manette. Mais c'est sans compter sur cette détermination. Vous êtes en train de me voir ici, mais vous ne savez pas réellement qui je suis. Et c'est fait exprès pour ne pas que vous sachiez qui je suis. Je n'ai pas la prétention d'être le plus fort. Mais je revendique d'être ce dur à cuire parce que je ne reculerai pas. Face même à la mort. Vous êtes allés à la mort, vous le revendiquez, vous le dites. Je suis dans la mort. Et je le dis sans prétention encore une fois, parce que vous avez osé défier ce peuple. Sur 14 millions de personnes, Dansa Kourouma était-il le plus approprié? Était-il le seul pour d'abord rédiger cette constitution sans consultation de ce peuple? On s'était tu là-dessus. Parce qu'il fallait qu'on sache réellement la direction que vous avez voulu prendre. Était-il le seul compétent parmi toutes les matières grises que nous avions dans le pays pour que vous vous entêtiez à le prendre lui? C'est une simple question que je pose. Je connais la réponse déjà. C'est un projet machiavélique que vous avez entrepris, mon colonel. Vous et tous ceux qui vous conseillent. Aujourd'hui, oui, je m'adresse à vous. Jusqu'ici, je m'adressais à ceux qui vous conseillaient, pensant qu'ils vont prendre du recul et que vous, vous allez avoir la sagesse de reculer. Malheureusement, oui, vous êtes un soldat et c'est ça un soldat. Un soldat ne recule pas. Mais un soldat, quand il prend un engagement, il doit prioriser le pays par rapport à ses intérêts personnels. Votre discours, le 5, est en déphasage complet avec les actes d'aujourd'hui. C'est fait exprès. Parce que vous avez bien ourdi ce que vous êtes en train de faire aujourd'hui. Eh bien, sachez que nous aussi, nous avons bien planifié ce que nous sommes en train de faire aujourd'hui. Présentement, il y a un coup d'État en cours au Burkina. Ça devait vous faire la puce à l'oreille et de comprendre qu'on ne défie pas ce peuple, mon colonel. Le peuple est le seul souverain. Vous êtes un régime d'exception. Vous êtes très fragile. Et ça me désole qu'avec votre fragilité, vous tentiez ce chemin périlleux. C'est vraiment dommage. J'ai pitié pour votre mère. Parce que j'ai une mère et je sais combien de fois une mère veut protéger son enfant et tient à sa vie, à sa survie, à sa sécurité. Vous auriez dû privilégier ce pays que vous avez juré de protéger. Vous deviez privilégier ce peuple qui a tant souffert. Mais apparemment, vous êtes venu perpétuer ce que Alpha Condé avait commencé. Vous êtes venu d'ailleurs l'achever. C'est pas de perpétuer simplement, mais c'est de lui donner de la vigueur. Vous avez joué bidé. Je ne suis pas en colère, rassurez-vous, je suis très à l'aise. D'ailleurs, je suis soulagé, je suis délivré ce soir. Pourquoi? Parce que j'ai enfin ceux-là que je voulais qu'ils se manifestent. Ah, je n'aime pas avoir un adversaire invisible. Je veux toujours avoir mes adversaires en face pour leur parler en face. En homme. Vous savez que nous sommes à peu près de la même génération, mon colonel. Et j'aurais voulu que cette concordance d'âge puisse nous guider tous, afin que vous sachiez que vos maux sont également les nôtres. Malheureusement, encore une fois, la Guinée est à la croisée des chemins par votre faute. Je n'ai pas du tout pour habitude d'abdiquer. Ceux qui me connaissent me connaissent. Vous, vous ne me connaissez pas. Je vous invite vraiment à connaître qui je suis. Ce n'est pas par orgueil que je suis en train de le dire. Je connais vos émissaires et demandez-leur quel est le dernier échange, d'ailleurs que je mettrai sur la place publique. Ces menaces ne m'effraient pas. Ces duperies ne m'impressionnent pas. Je suis celui-là qui aime son pays et qui est prêt à se battre pour ce pays, comme vous d'ailleurs. À la différence que moi, c'est le peuple qui m'importe. Pas moi, ma vie, ni ma famille. C'est pourquoi j'ai préféré me sacrifier. Vous êtes allé à la mort, j'insiste encore là-dessus, mais vous n'avez pas vu la mort. Parce que vous n'étiez pas là justement lorsque cette mort-là passait à côté de vos soldats qui étaient sur le terrain. Je connais d'ailleurs ce deuxième plan que vous aviez pour prendre la fuite, si toutefois ça ne fonctionnait pas. J'avais pas voulu en parler. Parce que justement, vous n'étiez pas certain que ça puisse fonctionner. Les déballages, je vais les mettre ici sur la place publique. Ça me désole parce que je voulais vous soutenir, parce que je pensais que vous aviez à cœur le peuple. Mais désormais, c'est œil pour œil, dent pour dent, mon colonel. Vous et tous ceux qui sont derrière vous. Ça me désole sincèrement, parce que je voulais une sortie honorable pour cette équipe que vous avez dirigée. Que de passage, d'ailleurs, je salue. Mais cette équipe aujourd'hui, dont une partie est en prison, parce que le rêve et la motivation que vous aviez donnée à cette équipe n'est pas ce que vous avez fait par après. Ils sont les premières victimes, les premières personnes que vous avez trahies avant de venir tenter de trahir ce peuple. Mon colonel, je m'adresse à vous. C'est pas courtois, ce n'est pas habituel, mais il faut que je m'adresse à vous, vous et tous ceux qui sont derrière vous. Pour vous dire que Dansa ne passera pas, il a dansé avec la mort, il a dansé avec le peuple, mais ce fut sa dernière danse. Les hostilités vont commencer. C'est par votre faute. Parce que justement, cette classe politique, vous avez privilégié l'équipe sortante. Faisons, jetons un coup d'œil, jama. Ndaaree ɗoo ko ɓe inni ɗoo, ɓe attribuani parti politique ji ɗin poste ji de responsabilité. Ndaaren ɗoo individuellement, UFDG, RPG, ko hombo ɓura privilégié de e ko ko waɗa ɗoo hannde. Jetons un petit coup d'œil, très simple, très banal par rapport à ce que vous venez de faire, sur justement cette sélection que vous avez faite, en prélude à la sélection que vous avez faite lors de ces élections. C'est pas pour rien que vous avez décidé d'aller de la base au sommet. Parce que justement, vous avez voulu nous tuer à petit feu pendant qu'on est en train de dormir. On est docile, on est passif, on est patient. Mais on n'est pas éternellement des passifs. Longtemps, vous nous avez dupés. Mais cette fois-ci, le réveil, il est irréversible, mon colonel. Allons individuellement. Les partis politiques avaient 15 places, pour ne parler que de cela. Le reste, je ne veux pas commenter. Ceux qui ont voulu faire ce calcul ethnique en voulant dire combien de Peuls, combien de Soussous, combien de Malinkés, combien de Forestiers ont été attribués, ont été choisis pour ce CNT, je n'irai pas sur ce débat. Parce que justement, s'il y a une chose sur laquelle je suis d'accord avec vous, c'est qu'il faut tuer l'ethnie. Mais comment voulez-vous tuer cette ethnie si la majorité de toutes les nominations, de tous les postes stratégiques, vous les avez attribués à une seule ethnie, à une seule région ? C'est incompréhensible, mon colonel. La Guinée est en majorité peuplée de peuples analphabètes, mais qui ne sont pas des ânes alpha en bêtises. C'est des gens qui ont tout simplement besoin qu'on leur parle dans un langage qui est adapté à eux. Le peuple, il est analphabète, certes, mais il n'est pas bête. Le disait Hadja Sarandaraba, de passage d'ailleurs que je salue, parce que je sais qu'elle fait partie de ces personnes qui vous conseillent. Est-ce qu'il faut parler dans un jargon plus compliqué pour que vous compreniez que nous savons tout ce que vous avez planifié ? Est-ce que vous voulez encore que je mette sur la place publique d'autres échanges que vous avez, d'autres audios que vous avez, pour que le peuple comprenne jusqu'à quel point c'est pourri votre affaire ? Je peux le faire. Mais pour la stabilité du pays, je ne le ferai pas pour le moment. Parce que ce pays-là, justement, et ce peuple-là, je veux qu'il soit en paix. Malheureusement, ce n'est pas le cas de ceux qui vous conseillent. Ceux qui constituent cette nébuleuse CNRD que vous avez mis devant nous. La charte taillée sur mesure a dit 15 places pour les partis politiques. Cette transition, elle est politique. Mais regardons sur les propositions et sur les choix que vous avez faits. Les partis politiques ont proposé, par coalition et par parti individuellement pris, des personnes. Mais vous, vous avez fait votre sélection. Sur 700 et quelques dossiers, vous avez pris 81. Par exemple, sur la diaspora, ça saute aux yeux que ce sont les personnes acquises à votre cause que vous avez prises, pas les personnes qui ont été proposées. Un. Sur les personnes ressources, elles sont ressources pour vous, en tout cas pas pour la cause. J'en passe. Pour les partis politiques, le RPG est favorisé. Parce que si nous partons individuellement, collectivement, Par alliance, par coalition, le RPG a quatre. Son principal adversaire, qui est l'UFDG, n'en a qu'un, et par coalition, il n'en a que deux. Ce sont des coalitions qui n'ont aucune base juridique. Je parle effectivement du CPP. On n'est pas con, mon colonel. Je me résume en disant ceci de manière très simple. Et vous m'excuserez, vous qui parlez la langue pulaar, que je me sois adressé, que je me sois exprimé ici en français, parce que je trouve que le message, vous, vous l'avez déjà, vous avec qui je parlais, vous à qui je m'adressais jusqu'ici. Mais aujourd'hui, ce message, je l'adresse en particulier à ceux-là qui nous ont déclaré la guerre. Vous pensez être fort parce que vous avez les armes. On peut tuer le révolutionnaire, mais on ne tue pas la révolution. Vous pensez être fort parce que c'est vous qui avez la commande, mais vous ne l'êtes pas en réalité. C'est le peuple qui vous a donné cette force. Ce jour du 5 septembre, n'eût été ce peuple qui vous avait légitimé en vous accompagnant, votre petit coup d'État, votre jeu de passe-passe aurait tourné au vinaigre. Parce qu'effectivement, c'était pas tout le monde qui savait ce que vous étiez en train de faire. Mais le peuple épris de paix, de justice et de libération vous avait accompagné ce jour-là parce que vous aviez ce colis qui était Alpha Condé. Mais nous avons vu votre visage et c'est ce que nous attendions. Ko mi wata yeetaade on jama, mi alaa juutinde yewtere nde, mi faalanoo ka déjà yo mi ƴettu o tammo mi ƴetti ɗo fow. Ko enen ɗeɗɗi Alpha Condé haa o hewti ka o woni ɗo. Ko enen justement jogii force on, hinaa ɗe pinkaaje, naa ɗe kure, ɗe tawata ko enen kadi soodi, ko enen ɓorni ɓe, ko enen waɗi ɓe ko ɓe waɗi ɗo kon hannde. Mi wowluno mi inni Alhaji Sellu, parti maɓɓe on no miinireede à partir de l'intérieur, woɓɓe ronki faamude. D'ailleurs taw, mi faala yon heɗito ɗo, ko woɓɓe goo wowli e hoore an. Ko tawata si mi jentitino ɓen ɗon ko wowli kon, muusayno lan haa mi ronka waɗude ko mi haanuno waɗde kon. Mi faala yon jentito o audio ɗo, mo woɓɓe addanimmi ka goɗɗo wonɗo ka UFDG wowli e hoore an. Bonsoir à tout le monde. Jama fop hiwrama, jarnama. Pile 22 heures, heure de Conakry, Cellou Baldé, mi hiwro fop ret moɗon, mi lando siɗo e jam. Ka hannde ɗo, dimanche 16 janvier 2022. Merci beaucoup. No faamini programme men très, très continu. On fop ret moɗon kala continu e adnan non. E haɗa mi arte ɗo seeɗa e programme ko feƴƴi ko hanki, toujours. E parce que e wata ronkude, si o tigi tawi a nanngodiri e golle, a ronkata tanke a hewtal ka fukkutuɗa toon. Haɗa battane ma honɗum e une partie o vidéo mo Tola Ba waɗi ɗo hanki kadi. E ɓay toujours si programme on, problème ɗi waɗi, hiɗon anndi ko menen wiyetoo ɓe alaa hakke ɓe, ko menen wowlata. Menen non, mi wata fankude piiji gon toon. Mo waɗɗo vidéo, mo waɗi on hanki une vidéo e partie go toon telen 20 minutes. Spécialement, programme makko ɗi fof pet majji on 20 minutes ɗon, c'est comment s'attaquer à l'UFDG et comment dénigrer UFDG. Ko honno programme o fof pet makko, ko attaquegol UFDG, dénigrer UFDG, sabota UFDG, sabota président Cellou Dalein Diallo, sabota kala position ma laawol ngol UFDG jokki ngol, ko ɗum ɗon Tola woni waɗde. E Tola, o feeta, o haangaka, o nawna, hay huunde bona e makko. Mais Tola ko projet mum jokki, ko woɓɓe woni o gollande. Ɓe woni gollande ɓen, mo yahude mission makko on. Yimɓe ɓen kadi no wallitaade mo, déstabilisugol, wallitagol mo kan kadi, newugol ɗum ɗon. Parce que kala tuma o connecti, ɓe yaha ɓe wona en direct ka page makko, ɓe partage kadi vidéo ji makko ɗin 24 heures sur 24, ɓe partage ɗi e groupe ɗin, hara hay si audio ji, vidéo ji lannaali, ɓe alaa hettaade haa ɓe annda ko honɗum o wowli ma, ko honɗum woni ko moƴƴi ma, ko honɗum woni ko moƴƴa. Donc, haray non, plateforme ɗi UFDG ɗin, meɗen tori jama on, min personnellement miɗo tori jama on, kala mo konngol an hewti, e kala wonɗo e ley konngol contrôle 100% e plateforme ɗi WhatsApp ɗin, kala audio mo addoton ɗo vidéo ji watteɗi ka live ji, hettagol mo taw haa an non vidéo audio on no moƴƴi ma o moƴƴa si addo mo ka plateforme ɗi ga. Parce que mi wowli haa mi ronki, mi wowli haa mi ronki. Min no mi alaa e mone Tola Ba hannde, Tola lora lan huunde, o lorata lan kadi e fus, parce que mi anndaa mo, o anndaa lan. O fawtaaki lan, mi fawtaaki mo. Haa hannde mi yi'indiraali, sakko mi sawto, mi towira. Mais programme ji ɗi ko woni yaarde ɗon, a waawataa ñande ñande yimɓe ɓen no mahude, jama o maayi haa ronka yimɓe ɓen liɓa. He, parti UFDG on, Déjà o wiino kanko na militant jo UFDG, na parti aada jo UFDG. Si tawi kadi ko adversaire jo UFDG, haɗa annden oɗo ko c'est notre adversaire politique. Donc, jama on haray ko be jama o wakkilo. Stratégie mon yawde on, il faut que ça change. Si changeali, haray il faut que haray ko be daroɗen, parce que wata continuirde ni. Kono tuma mi wowli o ma mi wowli, fewno mi wowno ɗo e ɗuma. Yimɓe noddi lan, Allah nano e ñaamo, alaa ka yimɓe nodda lan e aduna on. Non, onon jonɗo ka UFDG o, on sabotay mo. Onon Abbas Seeɗa o, onon UFDG o yiɗindira, on faalaka gooto wola ɗo ka réseaux sociaux ɗo sina onon. Onon ko onon tun, min na min tun. Kono kala ko wattee kon, goɗɗo ko watta kon, si a ndaari kala ko wonɗo ka parti UFDG, projet de société parti on ɗo ko adii wi'ugol, ko ya protège leader de parti on, protège hooreeɓe parti on, protège militant ɓe parti on. Kala aroowo, curka militant ɓe parti on, cukka responsable ɓe parti on, yawa hooreeɓe parti on, sabota golle hooreeɓe parti on, on ɗon haray na golle parti on woni gollude, ko golle goɗɗo woni gollude. Que ce soit clair et net pour tout le monde. Donc, haray, onon wonɓe yewtude makko ɓen kadi de plus, hollee mo on audio makko on 20 et quelques minutes ɗon. Ka hoore ɗum kadi ɗon anndi, plutôt souvent, hay so waɗi erreur, si min wowli haa min attaque haa jannga jooni, so artitoyi e on sujet ɗon, parce que o arta on sujet ɗon haa o yiya ko o waɗi kon, o moƴƴintina ma o régula, o watta. Parce que objectif makko on, c'est bien défini, mo mari ɓe woni gollande ɓen. Si juutoyi non laaɓa yimɓe ɓe yiya kadi ko min wowde ɗo kon. Donc, haray ko wattangoyla fota e ɗi réseaux sociaux ji, e ɓe yimɓe on ɓe waɗde communication ji, ɗaɓɓugol vue ji, ma waɗugol e communication ji, ɗaɓɓugol innde, ma waɗugol communication ji fii wi'ugol ko jama woni gollande. Mo kala men hiɗen anndiri ɗo hannde, si yimɓe woni ɓuri duuɓi 10, 15, haray yimɓe ɓen no anndiri, enen ɗo hannde en anndi ka réseaux sociaux ɗo. Fuɗɗinooɓe ɗo illa nema heɓi hitaande, ma duuɓi 2 illa fuɗɗorgo communication, ma duuɓi 3, ma duuɓi 4, ma duuɓi 5, hiɗen anndiri hannde ka réseaux sociaux ɗo, enen ɗo, hiɗen anndi ko honɗum honɗum. Kono, min faalaa tan hino fota. Ko mi waɗino kadi o audio ɗo, parce que lan anndi o hetto mo, ko yo anndu laawol ngol woni yawde ngol, ngol moƴƴaa, ngol sataa kadi moƴƴude. Il faut qu'il s'arrête. Si o accaali, nous sommes obligés de réagir et nous allons réagir de très mal. Parce que mi waawataa jaɓude ɗii ɗoo piiji. Hara kadi wonɓe mo wallude partagegol ɗum ɗoo ɓen, mi toroto on onon mi jeeja on, parce que hiɗo waɗde bonnere, on anndaa ɗo waɗde bonnere. Ɗon partage audio ji e vidéo ji ɗi on anndaa fii mum. On alaa anndude danger majji on. On alaa anndude danger ko wona o aide kon. Donc, il faut être très, très prudent. Nous sommes contre personne, mais nous sommes contre tout ce qui veut déstabiliser l'UFDG. Si vous êtes réellement contre tous ceux qui veulent déstabiliser l'UFDG, ne vous attaquez pas à Tola. Nde yewtere ɗo on nanii nde. Mi monanaaki oo ɗoo. Mi seytinanaa mo. Mi faalnoo ka déjà yewtude fii ɗum ɗoo. Kono mi woni e yewtirde ɗum ɗoo, yewtere ko e soɓɓundu jaabetee. Mi profita ɗoo, mi weltanoo o wiyetee ɗon Mamadou Ilo. Innetee ɗon Ilo e la diaspora, mi yii vidéo mo waɗani mi on hannde. Mo tawata on kono mi woni e réagissirde ko fii wota ndu loyru nde woɓɓe faalaa lan ƴuppude, wota ndu ƴuppu mo kanko alors que ko ɗan o ƴoogaa woni mo e hibbude. Mi weltanike ma mon frère Ilo kon ko waɗɗaa ɗon kon. Kono gangrène on mo tiiɗi ka nder parti an, miɗo anndi ko a militant jo parti on, contrairement à moi. Moi, je peux avoir la carapace dure par rapport e maɗa. Miɗo anndi non tu es quelqu'un, c'est un grand combattant que tu es, je te connais. Première vidéo ma mo mi yiwno ko ñande yaltunoɗa dartiɗa taw ɓeynguure maɗa nden Timbi Madina. J'ai du respect pour toi. Parce que na piwun welkun fi wannoɗa nden ñande. Mi yii émotion mo marnoɗa on. Mais tant que yimɓe wowɓe sifanino e nder parti UFDG on, tawoɓe ɓen ils se trompent de cible, en wawata yarude yeeso. Innooɓe ɓen wondema miɗo gollande goɗɗo, oui ko goonga maɓɓe, miɗo gollande goɗɗo, kono ko peuple on mi woni e gollande, mon frère. Mi felaama non diyal ko bel nenkal. Ko yer embere faamu maɗa on wonɗa e attaquirde lan. C'est pas grave, wonɓe may puusude ɓen kadi, miɗo anndi ɓe et je les comprends. Kono mi yaltinani nde yewtere ɗo ko piiji ɗiɗi. Ko kala onon ɓe sikkuɓe sifa ɗii ɗoo piiji darnay lan e ka mi fokkiti ɗon, annde na hannde ɗi fuɗɗi. Na hannde kadi ɗi haaɗata. Ɗi kadi si Alla jaɓi darnata lan e ko mi woni e cippirde kon. Parce que na neɗɗo mi woni e cippirande, ko jama mo tawata e nder mum. Miɗo tawa ɓeynguure an nden no tawa. Ɓe miskinɓe wonaaɓe e wareede, ɗii fureeji fof waaliiɗi hannde e berɗe ɗo, na ɓee ɗo waawata en darnude e dartanagol ɗii ɗo. En anndaa ko njelo kadi fokkiti maygol, ɗo yen hettu ko haanuɗen hettude kon. Kono ko annduɗen ko mayɓe ɓen, si Alla jaɓi ɓe maayanaali meere. An mi weltanike ma, a wowlii ko woɓɓe goo miiji, an o moyen a suusii yaltintingol e kene. Ɓe inna e français, qui veut noyer son chien l'accuse de rage. C'est courant dans toutes les institutions, dans toutes les organisations. Ko nii woɓɓe goo kadi sompiraaka nder parti haa hannde ɓe yalti. Évidemment, il y a un changement. Cette fois-ci, au moins, ɓe innaali ko Alpha Condé mi woni e gollidude e muɗum, ma mi woni e gollande parce que o alaa ka laamu. Ɓe waawataa wiide ko CNRD parce que ɓe reeni miɗo attaquude ɓe. E saa'i ɓe wi'uno ko Bah Oury mi wonno gollidude parce que tout simplement ko mo mi pita. Jamaa yalten e ɗin. O problème mo rondiɗen ɗo, na Pita, na Labe, na Mamun, na Dingiray, na Kankan, na Sigiri, na Kurusa. Mi profita ɗo mi hiwro ɓe Kerwane, ɓe Beyla, ɓe Mbola e Beke, Kunsankoro, mi salmini on. Hande ɗo o problème Guinée on hino feƴƴi neɗɗo. Problème Guinée on no feƴƴi région. Problème Guinée on hino feƴƴi parti politique. Hande ɗo mi innay déjà UFDG no woni faible yeeso o système wonɗo ɗo. Parce que justement, ɓe affaiblisinama. Hande ɗo kala ɓen cadre ɓe wawɓe dartanade parti on, ɓe sortirama o wonɗo e ɗanninde yiite. Ko ya sortir gootal gootal haa hande kadi hara rendininge. Faame jamaa pulal ngal mi woni on e yewtude ngal. Andon hande ka fewndiɗen ɗo, le système, et Mamadi l'avait dit. Quel Mamadi? Il s'agit de Madik sans frontières. Il a dit que le système est plus fort que le colonel Mamadi. Ce système que nous devons combattre aujourd'hui, il n'est pas si fort que ça, il est juste stratège. Le peuple que vous êtes, vous êtes plus fort, croyez-moi. Le parti qu'ils veulent désaxer est d'ailleurs celui-là qui anime toutes les rencontres, toutes les activités politiques. La preuve en est, lorsque Alpha Condé, après son coup d'État constitutionnel, lorsqu'il a fait son forcing électoral, il avait institué, il avait voulu instaurer un dialogue. Mais puisque l'UFDG n'était pas venu à ce dialogue, c'est resté lettre morte. Parce que justement, sans l'UFDG, il n'y a pas de débat politique, il n'y a pas d'activité politique. Et l'UFDG doit être consciente de ça, de savoir que si elle se retire, parlant justement de retrait, si l'UFDG, son représentant siège dans ce CNT, c'est qu'ils auront signé leur mort politique. Tout est fait pour ne pas qu'il y ait de la transparence. Tout est fait pour que nous fassions comme en 2010. Ceux-là qui nous ont envoyé des messages pour dire que Dansa Kourouma et Mory Condé sont en train de jouer le jeu de Cellou, vous êtes vraiment ridicules. Même si aujourd'hui, l'UFDG a un ancien membre, un ancien militant comme porte-parole, c'est un écran de fumée, mes parents. C'est un écran de fumée, mes compatriotes. C'est une duperie. Le CNRD, dans sa stratégie, a choisi de coopter ceux-là qui étaient sur le départ, ceux-là qui avaient d'autres ambitions, ceux-là, et ça, c'est dans tous les partis politiques. Le représentant, par exemple, du RPG ne paie pas la proposition du RPG. Les alliés du RPG sont ceux-là qui avaient d'autres ambitions. Le CNRD est en train de faire son propre programme, pas celui du peuple, ni celui des partis politiques. J'en conviens que l'un de nos maux, ce sont les partis politiques, ce sont les politiques, j'en conviens. Mais sont-ils pires que ceux-là qui sont venus cagoulés prétendre nous diriger ? Entre la peste et le choléra, je choisirai le vaccin ou bien le sérum. Mais lorsqu'il s'agit de faire un choix entre cette nébuleuse et ces partis politiques, je les préfère de loin, en attendant de voir plus clair. Je dis et je répète encore, l'adversaire que nous avons, à la fois le RPG et l'UFDG, toute la classe politique, ce n'est pas entre nous, mais plutôt cette nébuleuse. Il est temps qu'on se donne la main. Aujourd'hui, vous avez répondu favorablement et en masse à ce concert. Toutes les ethnies confondues, vous êtes venus supporter un artiste qui est celui du peuple. Je parle bien de Djani Alpha. Ce même peuple, il est là et je sais que vous allez répondre. Miɗo anndi onon wonnooɓe ɓen fow hankin ka concert, on weddintina naɓa ɗon ton. Mais à quoi malheur est bon. Kon ko yawɗon ɗon fow nootiɗon, ngin wiñu wañuwi, ngin jamaawi ɗon fow. Ko onon fow kadi woni ko noototo ngun noddaangu ngu mi woni on e waɗande ɗoo. Ko honɗun woni ngon noddaangu? CNRD, gogo taw ɓe alaa jawle. On nanii Conseil des ministres waɗu ɗon, on nanii ka kañun Monsieur Mohamed Biavogui o yewti ɗon. Kanko ko langage de vérité o wowli. Wondema Guinée sans les institutions internationales, en ɓittoto, en sonjoto. Mais malheureusement, kanko tun o alaa doole. E miɗo invitude ɗo, j'invite tous les membres du gouvernement, pendant qu'il est encore temps. Vous avez été choisis parmi d'autres. Sachez que vous n'êtes pas redevables au CNRD, vous êtes redevables au peuple qui a combattu Alpha Condé jusqu'à ce qu'il y ait ce coup d'État. C'est ce peuple-là que vous devez choisir. Vous ne devez pas du tout jurer fidélité à un homme ou à un système et oublier ce peuple d'où vous êtes issu. Je m'adresse en premier au Premier ministre. Je m'adresse à vous, Monsieur Béavogui. Mettons de côté ces considérations ethniques. Je ne parlerai pas de votre frustration par rapport à ce qui s'est passé sur l'aéroport. Je ne parlerai pas de ça. Je ne parlerai pas de vos liens du côté maternel par rapport à Diallo Telli. Ça, c'est du passé. J'interpelle ici ce cadre compétent que vous êtes. Cette personne qui m'a inspiré, cette personne qui parle avec sagesse, lentement, qui prend son temps. Cette personne-là qui a dit qu'elle a tout vu, qu'elle a tout eu. Cette personne-là qui a dit qu'elle est comme un enfant qui prend son temps lorsqu'on lui a donné tout un magasin de bonbons. Vous êtes au crépuscule de votre vie, même si je vous souhaite encore 100 ans sur l'âge que vous avez aujourd'hui. Vous avez servi des institutions. Vous êtes un cadre aujourd'hui que beaucoup de personnes saluent. Ne vous faites pas salir pour un court laps de temps. Donnez le bon exemple et démissionnez lorsque vous savez que vous n'avez pas les coudées franches. Je vous interpelle et je prends le peuple à témoin que moi, Tola, j'ai fait appel à votre sagesse, à votre sens patriotique. Après vous, j'interpelle les cadres, les membres de votre gouvernement. Tous les ministres, tous les secrétaires généraux, tous les chefs de cabinet, je vous interpelle pendant qu'il est encore temps. Je fais appel à votre sagesse, à votre patriotisme, de démissionner pendant qu'il est temps. Ne vous faites pas associer à ce projet lugubre. Ne trahissez pas le peuple, ne trahissez pas vos familles. Faites votre choix, faites un choix responsable. Prenez ce peuple parce que ce peuple-là est celui-là qui demeurera. Choisissez ce pays parce que c'est ce pays-là que nous avons en commun. Ne vous faites pas embobiner par un groupe d'individus. Démissionnez, faites comme Yero Baldé, faites comme Khalifa Gassama et tant d'autres. Khalifa Gassama Diaby, aujourd'hui, son nom reste. Yero Baldé, c'est un jeune qui aurait pu choisir le parti pour lequel il s'est battu pendant des lustres. Mais à un moment donné, lorsqu'il a vu la direction du navire, il a choisi de prendre les canots. Aujourd'hui, il reste dans l'histoire. Soyez des personnes que les livres d'histoire enseigneront aux générations futures comme étant ces personnes-là qui ont choisi ce peuple. Ne soyez pas ces personnes-là qui sont aujourd'hui dans la poubelle de l'histoire. Pas plus tard que 4 mois, certaines personnes étaient déchues. Je parle évidemment du RPG. Ces membres de gouvernement auraient pu prendre une bonne décision avant qu'il ne soit tard. Malheureusement, ils ont payé par leur silence et par leur complicité. Ne soyez pas comme eux. Prenez l'exemple sur eux en sachant qu'il vous reste encore beaucoup à gagner. Vous avez des enfants, ces enfants aujourd'hui vous regardent. Ces enfants-là savent très bien que vous êtes leur héros, vous êtes leur héroïne. Mais lorsque ces enfants-là verront que vous avez choisi l'argent et les intérêts personnels sur l'intérêt commun et collectif, ils ne vous respecteront plus. Vous cesserez d'être leur héros et leur héroïne. C'est en ami que je m'adresse à vous, avant qu'il ne soit tard, parce que c'est encore possible. Ne me regardez pas en tant qu'opposant, ni ennemi. Regardez-moi en tant que fils pour les uns, en tant que jeune frère pour les autres. Regardez-moi en tant que compatriote tout court. Ce pays que nous avons en commun, il a longtemps souffert. Et vous voulez encore le faire souffrir. Ce peuple d'où vous êtes issu, ou duquel vous êtes issu, est encore là, il souffre. Cette division ethnique ne marchera pas, elle ne nous avantagera pas, peuple de Guinée. Ce qui peut nous avantager et qui peut nous faire grandir, c'est lorsque nous éviterons à notre pays, à notre peuple, un bain de sang inutile. Le 28 septembre est encore frais là dans nos mémoires. Ne faites pas comme eux. Soyez grands, mettez-vous à la hauteur. Prenez de la hauteur. Je m'arrête là, mais je vais donner un dernier message. Colonel Laye Mamadi Doumbouya, LMD. Faites machine arrière. Arrêtez ce train qui est en dérive et en déroute. Évitez-nous, faites-nous l'économie du temps et du sang. Soyez sages. Choisissez le peuple. Choisissez la Guinée. Jamaa la Guinée, ko honɗum mi lanndi on ko raɓɓiɗi? Hiɗon anndi en waɗii lutte mo tawata sifa makko ɗuuɗaali waɗude. Lutte mo goɗɗo nanngaaka e muuɗum sakko barmine, sakko doole, sakko ware. Malheureusement, ko maa on lutte kadi waɗa. Activité économique ji leydi la Guinée ndin, ko enen jogii ndi, ko enen woni ndi e animude. Si a nanii hiiru a haaru, si a nanii weƴƴitu a suddi. Si hurgo ngon heewi, ko kuri on woni golli. Sinaa ɗun, si a ɲaamaali, a yahataa ka hurgo. Hannde ɗoo ko mi lanndi on kon, koko weli fii, koko woni simple. An wonɗo on ka diaspora, a tawata fewndo hiɗa séjournude la Guinée, immo arta fewndo ɗoo. Coupe billet maaɗa on dans les semaines à venir, immo arta. An mo ɓe faaminanoo wondema yaw leydi ndin ndi hetti semblant de reprise économique et politique et sociale, coupe billet maaɗa on tinna immoɗaa arta. Mi jonnii ma 3 semaines, immo arta. An taw ɗon hiɗa extérieur ɗo, hiɗa mari projet, hiɗa mari conteneur ji, woni ko otooje ma, woni ko marchandise ma, woni ko projet ji ma ɗi fokkintanɗaa la Guinée, freinu fewndo ɗo. Sabu on conteneur ma mo wonɗaa e naɓude, a participe e alimentugol économie leydi ndin. An o jogiiɗo kun boutique on ma, an jogiiɗo kun taabu ma, ta yawito hoore maaɗa. Ko an wona e utiliseede fii yo ɓe yoɓu ɓe wonɓe e dartaade en hannde ɗo, wara en, warana en, sunnana en, bonna en, doola en. Gollir hakkil maa kin, gollir ko Alla jonnu maa kon. Jawdi maaɗa ndin ko an jogii ndi. Ko ka naaduɗaa ndi woo ndi gollitira. Anndu ko honto wonɗaa ndi e naadude hannde ɗo. Ta jonnu ndi on wonɗo e naadude kural e maaɗa. Excusez lan expression on. Wota on duppu, wota on hulu, wota on décourage. Cippiron on, ko Alla woni en e wallude fii en waawu laɓɓinde fow. O waɗanii en taw goɗɗum, ko tawata en sikkaano waɗay. O ittanii en, o waɗanii en konteeji ɗin à zéro fii wota wonu, o ittanii en Alpha Condé. Parce que Alpha Condé han jooni ko kañum woni e dirisude. Ɗum ɗon en anndi. Kono ko mi faalaa en faamu fewndo ka mi woni on e yewtude ɗo. Wondema cippiro ngon ko lannungo. Mi wowlayno ɗum rowani yimɓe sikka ko samakala. Alla mooɓindir kala ɓen tawnooɓe ɓen ko ɓe wonno en e sonjude ka gunndo, Alla yaltini geece maɓɓe ɗen fii en yiwɓe. Gayniden e maɓɓe une fois pour toutes. Parce que ndi leydi en waawataa duuɓi 60 e goɗɗum, hiɗen yiltitaade toujours ɗen patinude nokku ngootun, en ƴaway haa ka inneten ɗon en hewtii ka lannata ɗon yiltitoɗen ɓaawo. Woɓɓe goo no jooɗii ɗoo, naa no leydi ndin yahira kamɓe ɓe woni. Kono ko woɓɓe goo no darora hara ɓe yahaali. Mo inni non ittay ko Alla waɗi kon, yimoowo on ko wi'i on maaya yo acca ko Alla waɗi kon. Mi yelanaaki goɗɗo mayde hannde ɗoo. Kono mi yelaaki kadi yo taw en jooɗoto ɗoo haa woɓɓe goo kadi waree. Ko honno non ɓe warirtee? Ko si tawi CNRD on ɗoo waawi continuude ko ɓe fokkintini ɗoo kon. Woɓɓe nangi e wi'ugol wonndema naa Dansa Kourouma deesidoyta ko waɗoyta kon ka CNT. On falji. Ko ko woni e waɗde ɗoo, ko sifa ɗun kadi wannoo 2010. Mi anndintina on 2010, wi'etenooɗo Tibou Kamara wonnoo conseiller wi'etenooɗo on Sékouba Konaté. Tibou Kamara fow no anndi ko honno Tibou weldirnoo e Alhaji Sellu. Wi'etenooɗo on Jallo Sadakaaji, o invituno hay Sékouba Konaté ka makko fewndo résultat ji ɗin binnde ka ɗi yaltata. Miɗo annditi nden ñannde binnde ka ferme ɗon, mi arno nden ñannde on tumaari ko mi journaliste yo. Sooriiɓe tawi no heewi ka yaasi ka cour ɗon. Ko wonano yewteede ka yaasi, wonndema hino yewteede hakkunde Jallo Sadakaaji e kañun Sékouba Konaté no laamu ngun jonnirtee Sellu. Ko ɗun naadanoo e ko'e jamaa on. Ko ngul laamu ɗon non yehi haa tawi ko pression mo coordination Mandeng waɗunoo on e hoore, yaafoɗon lan ɗoo no moƴƴa, e hoore Sékouba Konaté, conférence de presse mo wannoo on kanko e Tibou Kamara, o laɓɓino nder ɗon hay si tawii o wowlaano goonga. O wi'i piiji ɗiɗi. Goo goo, o inni kanko o sanzaali résultat ji waɗɗe ɗin. Tibou jaggani mo, jonniti mo goonga, alors que ko fenaande, après en yii ɗun ɗon. Ɗimmel muuɗun o inni wonndema o hendike SMS winndanaaɗo mo iwrugol Haute Guinée, wonndema si o jonnaali laamu ngun ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe lancay mo suudu ndun. Les vidéos existent encore. Ɗon sikka Dansa Kourouma, Mori Konde e Mamadi Doumbouya, kamɓe kadi ɓe échappa e ɗun ɗon. Ɓe suɓoto weldigal maɓɓe ngal e Alhaji Sellu, haa ka ɓe ronka wallitaade ɓeynguure maɓɓe nden. Ko ɗon mi faalaa en finu. Mi yiɗaa o débat ñidduɗo. Kono kala ɓen wonɓe e sikkude ɗoo wonndema awa négociyaama laamu ngun, ko welduɓe Alhaji Sellu, parce que ko ɗun ɓe woni e waɗde e ko'e mooɗon, ɓe inna Ousmane Gawal hannde ɗoo hino ka gouvernement, kaari ƴettaama, kaari ƴettaama. Min ni on 2010, weldunooɗo e Alhaji Sellu ɓuraano Tibou Kamara. Weldunooɗo e Alhaji Sellu ɓuraano on tuma Jallo Sadakaaji. Kono ko ɗon laamu ngun ƴetta waɗa sélection jonna Alpha Condé. Hannde ɗoo goonga on yalti e kene. En fof en anndi sélection waɗanoo ɗon 2010. Awa c'est la même chose kadi woni e waɗde ɗoo. Sauf si on waawi findinde hakkille mooɗon ɗen, on dartike gibi fewndo ɗoo. Si en inni en acca yahen yeeso, jooni mahin hooloɗen ɓe, kamɓe tun ɓe wata déterminude. Déjà ray kamɓe ɓe réussi ɗoo première étape maɓɓe on. Élection ji ɗin entre les deux tours ƴettuno 4 mois. Ka ɗun ɗon accanoo ɗon laati, ko ɗon kañun kadi hold-up électoral on waɗi. Buggal, bullal ko baggal ngal seeɓata. Ɗoo yo ngal seeɓude, ngal heɓa ɗaɗi, ngal heɓa doole, ko law ngal taƴetee. Si on waɗaali non ɗun fewndo ɗoo, taƴuɗen ɗun ɗoo, en nangi e wi'ugol ɗoo wonndema en cippiray, ko min kombatoton onon wonɓe ɓen ka UFDG, on falji. Parce que min naa mi ennemi jo mon, faamee ɗun ɗon. Naa mi ennemi d'ailleurs hay gooto, parce que naa mi ennemi hay RPG. Ko o système wonɗo ɗoo, ko o mi woni e cippirde, ko o kadi mi faalaa yo on cippir yo jamaa. Leƴƴi leƴƴi on memmintinike. O non leƴƴi leƴƴi ko ɓuri kon, en yii ko waɗi kon Côte d'Ivoire, en yii ko waɗi kon Libéria. Leƴƴi leƴƴi ko sakkitorta ko warindiro. Mi faalanaaka ɗun leydi Lagine ndin. Mi faala hannde ɗoo yo sursaut national waɗu, fow annda ɓe arɓe ɗoo ko projet ji maɓɓe ɓe woni e waɗde e projet ji occidentaux ɓe goo wonɓe ɓaawo maɓɓe, faalaaɓe ɓe utilisude waɗa kawo on ka meɗen ara ƴetta jawle meɗen ɗen fow. No tawa e ɗin projet ji ɗi ɓe mari fii CNT on, proposugol soso comme langue nationale. Mais fii on no ɓe woni e waɗirde ɗun ɗon, ko fii en haɓidu kadi e ngol leñol ɗon, maa ɗun Sonko waɗa e terlen ɗun ɗon. Wona o yii ɗoo terlen aéroport on, ɓe salike nden innde ɗon jonnane kaarijo, parce que ɓe añi ngol leñol ɗon. Jooni kadi ɓe salaade yo ka haala ɗoo waɗe ka wona langue nationale, alors que débat on naa ɗoo woni. Naa ɗun ɗoo woni priorité ji meɗen ɗin. Priorité ji meɗen ɗi marɗen ɗin, hiɗi feƴƴiti ko ko tawata ɗoo hannde ko débat de personne, débat contre une personne. Onon wonɓe e cippirde lan ɓen, wakkile moƴƴa. Ya Allah, ya laaɓal. Ko ɗum wi'a. On sikkino awa jang, on gayni hendaade fow. Fewndo mo wonno e wiide accee maama ya accee waɗu ni. On sikkuno wondema ko émotion mi woni e waɗirde, mi déstabilisay on woni. Hande non ɓurti on laaɓande, pendant que hiɗon fijude woɓɓe goo no weddintinde on. Et c'est exactement ça. Ko si hiɗen yawde, hiɗen fijude no ɓe waɗiri ɗoo non hankin ka concert ɗoo, kamɓe ɓe puusa piyorre goo. Wallinee maama ya on to yo jamaa, wallinee ndu fijindaaru. Wallinee oo samakala, wallinee oo meerente to. Cippirongol ngol lannaali warin hay e ngo fokkitaali tawo. Annde fewndo ka fendiɗen ɗoo, naa gimi e gami wallitotoo en. Naa fijindaaru wallitotoo en. Ko hakkil e soobee wallitotoo en. Jogondiral e nantondiral e faamotiral wallitotoo en. Wota yi'u goɗɗo ndaariraa mo wa maninka, sikkon aw ko maninka tun woni e waɗde ɗun ɗoo. Ɗon taw haray on perdi taw combat on. Wota on yi'u kadi ngo cippiro wi'on ko fulɓe tun woni e tampineede ɗoo ni, haray on perdi combat on. Saakun maaro kun, si kun naatoyi ka port kun satti, ko en fow soodoyta kun prix gooto. Laawol bonungol ngol ko en fow woni e rewde e maggol. Coggu carburant sattuɗo en ko en fow soodoyta mo. Par conséquent, ko en fow kadi yoɓoyta paasi ɗin. Puisque non ko en fow, ta ndaarir oo ɗoo forestier, ta ndaarir oo ɗoo fuutankeejo, ta ndaarir oo ɗoo malinkeejo, wota ndaarir oo ɗoo baskotiyeejo. Ndaaru Guinéen on tun, ndaaru leydi ndin tun tout court. On yi'ay woɓɓe wonɓe ka ANAD ɗoo e ka coalition, innooɓe wondema eɓe négociande Dansa Kourouma yo jaɓe. Wota on jaɓu ɗun ɗon fes. Dansa Kourouma, mi yeetike on projet mo mari on, ka o weldi o goɗɗo woo, o suɓotaako on ɗon e hoore projet mo o joƴƴina on fii mun. Ko feuille de route waɗaa mo tawata gooto duwaaka rekilde e makko. Puisque non ɓe décidi ɓe rekilata, enen kadi en rekilata. Mi yiltito e consigne ji ɗi waɗoton ɗin. An wonɗo on fewndo ɗoo nii Lagine, yawnooɗo ton investisugol, immo artaaki santu à 3 semaines. An tawɗo on hiɗa mari conteneur ma mo faalɗaa yaade anniilu fewndo ɗoo naɓugol on marchandise ma Lagine. An jogiiɗo activité ji économique ji fewndo ɗoo, rapatrier mbuuɗi ma ɗin nokku goo. Jogo juste minimum on, yeeyee ko jogiɗon kon, préparoɗen. Si ngo cippiro ɗoo ngo ƴetti en 100 ans, en waɗay ngo 100 ans. Parce que tant que goonga on jonnitaaka marɗo goonga on, en cippiray. Mayɓe ɓen e kasooji, mayɓe ɓen e quartierji, mayɓe ɓen e cuuɗi muɗum, ɓe maayirtaa meere, ça je le dis, je répète. Mi ƴawnataa ɓernde an nden ɗoo, sabu on wi'i yo mi yewtir on hakkil, ta mi yewtir on ɓernde. Justement non ko hakkil gollirte. Gibi ɗoo naɓi yeeso, like page Hakkil Faamu e Pinal on, parce que ko ɗon wonɗen e yaarude. O page ɗoo tooli mon ka toola mo mari 70 et quelques mille abonnés. Mi faala onon ɗoo fow yon transporto yahen ka Hakkil Faamu e Pinal. Parce que gibi ɗoo ko hakkil ki wonɗen e gollirde. Ɗun ɗoo ko première consigne mo jonnaɗon on. Deuxième consigne goo kadi no arde, kono en ndaaray taw oo ɗoo respectaama. Adresse o non kadi e parti politique ji ɗin. Kala ɓee noomaaɓe e oo CNT ɗoo, mi jonnataa innde goɗɗo. Si a immike a yehi, anndu ko innde ma an yawɗaa, naa innde peuple on. En tout cas, ɗoo min wonɓe ɓen ka diaspora ɓe représentaa lan. Ça, c'est un. Parti politique ji ɗin ɓe waɗuɗon ɗon, so on immike on yehi, ko ɗun ɗoo non Dansa wi'oyta. O wi'i ɗoo wondema que le troisième mandat est derrière nous. Fii on ɗun, pour lui, il y a eu un référendum, tawɗo on validama, parti politique ɗowti mo, il y a eu une présidentielle mo tawata UFDG accompagné mo. Donc, logiquement, institution ji ɗin si validi ɗun ɗon woni d'accord. Par contre, si a tawdaaka e goɗɗun, a boycotti, ɗon innetaake hiɗa tawda e muɗum. UFDG hannde ɗoo no duwa anndude sans eux rien ne marche. Population on, onon ɓe wonɓe ɗoo, woni ko UFDG wonɗo, woni ka wonɗo wo parti, annde ko onon ɗoo waɗi leydi ndin leydi. Si on inni on tawtetaake goɗɗun, ɗun tigi marsata. Justement non, wota on tawtu ɗun ɗoo, boycotten ɗun ɗoo une fois pour toutes. Point à la ligne. Haray miɗo haaɗude ɗoo, on nanii yewtere nden ko première consigne mo jonnaɗon on ɗoo. Haray mi torike Allah yo Allah faamin on ko ɓuri e moƴƴude e ko mi yewti ɗoo kon. Yaafanoɗon lan si mi yewtii ɗoo ko tawi satti e mooɗon. Anndon, Ko duwaaji ɗin woni ko men lanndi on. Wota goɗɗo hulanan, wota goɗɗo maapano lan, parce que min ko mi yarliiɗo. Équipe an on kadi fop annde ko men yarliiɓe. Meɗen anndi koy risque on mo ɗuuɗi. Mi interpella ɗo non saykuuɓe meɗen ɓen. Mi interpella ɗo waliyuuɓe meɗen ɓen. Parce que min humpitike kañum kadi onon contactaaɓe ɓen. Laamu jooɗotaako Lagine hara mo Fuuta waɗanaali ngu laamu du'a. On du'anike ɗo laamuuji tawɗi woni e warde ɓiɓɓe mooɗon. Alla wonanay, Alla muññanto on bonnoowo, haa ñande o immanii ma o dartanii on bonneteeɗo. Du'aaji mooɗon ɗi wonɗon e waɗde ɗin, hiɗon waɗande ɗi ɓee wonɓe tawde ɗo hannde hino warude ɓiɓɓe leydi Lagine ndin. Particulièrement ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Parce que hiɓe naɓande on geɓoy, hiɓe noddude on, ɓe adda ɓe joƴƴina on e cuuɗi, ɓe jonna on ɗin geɗɗen geɓe. Gogo taw yeeso Alla hiɗon anndi kon ko wonɗon waɗde ɗon moƴƴa. Alla ino waawi jattitande on ɗin du'aaji mooɗon. Ñande kadi daroyɗon yeeso makko, haray on dartanike on wonnooɗo e doolude tooña. Miɗo anndi ko nde laasunoɗon Alpha Condé o yanigoy. Ɗum ɗon on mi yiltitotaako e nde yewtere ɗon, parce que ko débat mo mi yiɗaa yewtugol. Miɗo anndi ko ko Alla faalaa kon waɗata, naa ko goɗɗo faalaa kon. Kono puisque tout est psychologique, ñande ɓee saykuuɓe ɓen ɓe mi wowlataa innde muɗum yeetino Alpha Condé wondema waawataa mo du'anaade hannde kadi, ko ɗon o fuɗɗi perdude taw conviction mo o jogii on. Ko parce que onon karmokooɓe ɓen, onon waliyuuɓe ɓen, onon ceernooɓe ɓen, on dartanino goonga, on dartani ɗon ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Awa ɓee ɗoo kadi ɓe arii, ɓe ɓaarike e mooɗon, ɓe fewtii on, ɓe nii on wallito ɓe fii o transition ɗoo. Woɓɓe e mooɗon no anndi pasa, hinaa e goonga ɓe woni. Woɓɓe e mooɗon non anndaa. Woni onon ɓen annduɓe, woni ɓen ɓe anndaa, mi fewtii e mooɗon ko mi ɓiɗɗo mooɗon, ko mi jannganaakuujo mooɗon, ko mi paykun mooɗon. Mi yewtirii on teddungal. Mi yewtirii on ka neɗɗo yewtata ɗon neɗɗo, ka julɗo yewtata ɗon julɗo. Wota on sutenu ɓe, wota on tawde e wonugol leydi ndin ndi yaarataa yeeso. Mi jonnataa localitéji ɗin. Hiɗon anndi ko mi woni e yewtude fii muɗum kon. Anndee kala ɓen yawɓe contacti on, meɗen anndude ko hombo ɓe yehi ɓe contacti e mooɗon. Men cippirtaa e mooɗon. Parce que meɗen anndi ko onon woni men e du'anaade kadi. Du'anee men fii yo men foolu, du'anooɓe kamɓe fii yo ɓe folle. Ko ɗoo wonmi e haaɗinde yewtere nden. Mi torike Alla yo wonu ballo meɗen, hawrindin en e sawaaba. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.